Ezisténsia Autoridade Inspesaun Fiskalizasaun Ekonomia Sanitária no Alimentár, AIFAESA, hanesan instituisaun inspetiva, ho nia papél ne'ebé importante hatudu progresu. Maibé kontinua hasoru dezafiu, tanba la iha laboratóriu no rekursu umanu. Tuir Inspetór AIFAESA Ernesto Monteiro ba jornalista sira iha ámbitu selebrasaun aniversáriu AIFAESA IP ba dala neen iha Delta Nova, kuarta ne'e katak, nu'udar instituisaun ema hotu hatene papél importante mak AIFAESA tenke hala'o nia atividade no hatudu progresu. Maibé, dezafiu boot ida ne'ebé AIFAESA sei hasoru to'o agora mak la iha laboratóriu no la iha rekursus umanus. Governu númeru 11, 2008, hahú 2008 mai to'o 2016, troka naran maka AIFAESA, iha lori tempu tinan ualu, tanba ha'u hatene momentu ne'ebá duni lidera, depois mai iha AIFAESA, agora tinan neen ona, ne'ebé seidauk iha laboratóriu. Tuir nia, AIFAESA iha limitasaun liuliu ema, maibé iha tinan ne'e aumenta ona ema na'in 10 hodi apoiu servisu AIFAESA. Madalena Horta, STL News.